oli meie reisi kolmas päev ja jälle sadas vihma. Aga see ei takistanud meid basseinis ujumast. Raiva ja Kaidi jõudsid juba ka taimassaasi ära proovida. Neid salonge on siin iga nurga peal. Ilm selgines ning liikusime linna peale. Kuna hotellis magasime hommikusöögi maha, siis otsisime järjekordset söögikohta. Kohalik kana, vürtsikus. Vaatame, kas nägu muutub. Kus on? Siit muutub nägu. Õnneks mõtlesin vähekes spaisi, aga ta hakkab mõjuma, et ma tulen. Päris hea on. Vett läheb ohtavalt. Siimad läheb ka veetsime ära. No siis ikka on vürtsikas, jah. Kui vist ma jään, jah? Ma oskan öelda head isema, et olgu taldrik tühjaks sööb. See on sõn. Natuke sidruni maitset, aga selline mõnus kookose maitse on. Sidrunit tunnen. Siis ma ei taha väga proovida. Päris hea. Kohalikele vist meeldib silma paista. Paljud autod on tuunitud, rääkimata rolleritest. Rannas oli jälle vähe rahvast ning ilm oli pilvine, aga see ei takistanud meid. Läksime jälle lainetesse hullama. Kohalik keevitaja, kes kaitses oma silmi käega. Enne hotelli minemist ostsime omale veel süüa kaasa, kanavardaid ja puuvilja. Mis nad on? Pärast on veel õnud täis, muidu ja teha või söö. Ma ei tea, mida need meenutavad. Ma olen päris kindel. Need vist rohkem lutsitakse, et ei saagi. Ei varba, et laial ei tule rohkem. On apetiitne. Kommenteerige julgelt, sest kuidas on ka. Esimene amps oli teitsa kalamaitsega. Kala, mis kala? Kana nahk. Jah? Krubelda kana nahk. Ja kana nahk on hea juba. Ja muud ei olegi. Keski on kont. Täpselt nagu kanana. Igav, jah? Ma ütleme nii, et maitse jaamas oli meeldiv see kord. Kana süda. Maitse elamas. Paneks kastet ka, või? Sa võid panna, ta levendab sul võib-olla selle emastust. Esimene võtta ilma, teine pane kastmega. Ei, ma panen kastmega. Mis see ilma on? Ma panen tervena kõik ära. Raivo oli päris julgeks läinud. Ma ei taha. See on see mõistusist. Mõistusist ütleb, et süda reist. Kui sa paned suhu ja sa hakkasid närima, siis hakkas mõistus tööle ära. Et mõtled, et mis asi see on, mis asi see on. See mõistus hakkab vastu. Ma arvan, et sa päris selle poleks nagu maitse. Motherfucker! Pimedas läksime veel shoppama ning kohaliku kaupa uudistama.
selle kõrvus. See vannitaas paneb kaunistuseks sinna peetele. Kaunistuseks ma ostan kunst. Vennad vahetasid raha juurde, kuna homme ootas neid Piipi saar. Äkki jätkub. Ei saa ju biosaar on nii palju kõrra asjad. Neli, viis, kuus, seitse, kaheksa, juhe. Palavana. Natuke ennast. Nüüd mul on 17 tonni. Panen ühe õhtuga lakkama. Naised, värgid, ulled, joogid. Toidupoes leidsime toote, millel oli info ka eesti keeles pakki peal. Kuhu me võime minna? Paverid uurima. Kuidas ja millas ja kuidas homme saab. Kuhu saab? Kui üldse saab? Johannes, mis sa tegema hakkad? Sööma. Juustu sai. Veel rumalaid küsimus. Ärkasime enne päikese tõusu. Kohvi saab juba või? Ma mõtlesin, et läheb näht kauem aega. Ma tegin praegu kaks, et pole vaid juba veel keema. Ei, pane kohe kuus või see keema. Ma nüüd panen nii. Sõitsid kuuest ärkada või. Teeme kiire söögi ja siis piipiile. Me vaatame laeva peal ilusti merda, enne. Annes istub sees kajutis, kus väikses heidus. Annes roolib. Saad selle ülesande kakkama või? Panen kaitse kreemi peale, siis pole juhti vaja. Autopiloot jah. Kõlbub siia ka. See kodune hommikusõik on väga hea. Jogurt ja müsli. Jogurt ja müsli. Meie transport jäi veidi hiljaks ning see tegi veidi närviliseks. Õnneks lõpuks buss saabus. Liikusime hommikuses tipptunnis. Kohalikud oskavad üksteisega arvestada ning avariisid nägime oma reisi jooksul vähe. Sadamas saime rinda kleepsud ning meid juhatati laevale. Saime piiluda ka laeva mootoriruumi ning nägime, kui must vesi sadamas on. Helesinisest veest oli saanud läbivaismatu vesi. Filmib. Piipi ootab. Sõid Piipiile kestis paar tundi ning saime laevatekil päikest nautida. Turiste oli palju ning eriti hindusid. Meiega, ehk valgetega, tahtsid paljud pilte teha. Lõpuks hakkas paistma ka Piipi saar ning ootus ärevas suurenes. Ah,
tahaks pipiile maha saada juba. Kaua võib, laevaga sõitsime juba niigi üle aja, läks pool tundi peal. Sadamas võtsime oma kohvrid ning otsisime meie transferi hotelli üles. Kuna veidi oli aega, siis saime keskuses ka väikese tiiru teha. Kõik paati ning sõitsime oma hotelli, mis asus teisel pool saart. Kutile see viib me kohvrid tuppa. Väga hea vaade asjad on midagi üks imelikult. Natuke kõva võib olla, aga pole hullu. See asja võib kõva olla. Ma ei tea, tuval või? Ma ei tea, ma saan võib-olla vajata. Äkki, et lärmakas või midagi. Mulle meeldib, kui kõva tuba on. Ja teenindustasu tuleb juurde, 150 näo pealt. See ongi sõidu eest, jah. Võib välja tasuda siis, kui välja segi. Sõit kestis umbes pool tundi ning peale registreerimist juhatati meid meie Top View pangalatesse. Kuidas esmamulje on? No, vaata sinna poole, siis saan aru, kuidas esmamulje on. Rahva mulle vajagi. Maade merele oli ilus ning tekkis tunne, nagu oleksime lõpuks paradiisi jõudnud. Jaa, täpselt see eile, mis oli lõunaga. Ei, aga see oli mingi pähklitega variant. See, mis ma eile võtsin, oli ka. Ma võtsin täna saab. Sul on põhimõtteliselt mingi riis köögiviljadega. Riis köögiviljadega ja see on mingi selline teravkastele. Ja ta on hästi selline nagu sooja ja chilliga. See kui on soolane ja chilline ja selline. See pidi käima siia selle riisi peale. Võtta suur amps. Seda asja või? Jah, seda asja. Mulle lõhti hästi või? Otse sellega. Sulle on roovin sellega. Riisiga on see hea. Täna mõnus ja suulase maitse. Kõrge riis on hea.
No anna minna. Kuidas on? Hullem kui seal eile või? Järel maits on tugev. Algus nagu üle minega. Oota. Kangem on kohe eile. Kangem. Eile oli spicy, täna on nagu nii spicy. Siimad võtab märaks jälle. No sul olid seile ka esimene hommikul. Pärast ei olnud midagi. Natukene. See kaste on ilmselt hästi ürtsikus. Aga tuleb ka süüa kohaliku toitu. Jah, süüvistan seal. Umbis peetsus. Hulgad. Ja teod. Kahju, et mul nendega midagi teha ei oska. Teod on ka. Vaata, siin on teid juhu. Sul on mingi merandi teha võtsida. Jah. Oota nüüd. Ma ei oska. Kurra. See pane üks sõrpane vahele. Anta saada ennem sööma hakka. Lasannes maitseb ära. Aga riisi võits peale laada. Aga sul ei ole vist spicy ka? Vaat seda tigu läheb. Lähen hakkama pulka lööma. Ja nüüd võtame ka. Võitav, kas on sirvani rohi või? Ma ei julge seda võtta. Võta. Päris hea mainit mõnus. Minu on see natuke teistugune. See on magusapu, jah. Mul on pool toitu söödud ja ütleme nii, et päris karm on. Ma söön edasi. Peale kehakinnitust läksime randa. Vees olid mingid väikesed kalad, mis näksesid päris valusalt. Väike kõrvetas ning parema meelega olime varjus. Peale puhkust rannas võtsime ette teekonna PP Viewpointi. Kuidas esimene tõus oli? Selleks pidime matkama läbi džungli. Kõige lihtne. Oleme veel hotelli territooriumil. Ja Ando juba hingeldab. Mingid huvitavad džungli hääled. Lõpuks jõudsime kohale ning nautisime vaadet. Lisaks tellisime ühed puuviljasmuutid, mis olid eriti head sellise palava ilmaga. On kerge või? Jah. See on odaviske asendine. Taas on filmid, jah? Jah. Teeme... Taad pilti või?
ei saa niimoodi. Libeen. Oh, väga hea. Kui ma vastu panen, ma kriibin ära enne. Ära siis rohkem ürita. Nüüd alt poolt pilti tegemas, et maapinda näha ei ole, vaata. Siis tundub, et on kõrgem. Tagasi teel hotelli kohtasime ka eksootilist džunglilooma. Õhtu veetsime rannavaaris häid jooke juues ning nautisime paradiisi. Pimeduses ilmusid ka krabid välja. Oleme kõige kõrgemal bungalows. Huvitav elu, konditsioneeri pole, soe õhkeb ringi. No need džungli hääled on igal pool, nii et... Kell on pool kümme õhtul. Kott pime on. Aga nii me chillime siin terassil. See on hulle kõht.